Ya itu kan nggak bisa. Yang 2000-an. Kalau sama sosis 6.000 kayak ini. 3.000 itu. Kalau yang sosis saya 3.000, kalau obay 5.000. Kalau sosis 6.000. Yang itu yang bekasan itu kok. Udah, Mang. Mang. Itu. Aduh, gitu dulu. Pedas, Mang. Yang berapa tuh? 5. 5. Dah, tenang juga ini. Malam tadi buka ya tuh gitu kan. Katanya yang live game kan. Live game nonton. Sambil makan tuh kan. Gila Berry, dah berapa lah nih swingnya lagi. Pikir apa? Baiklah. Sampai apa? Jangan ini dah. Bagi rapot, eh? Masih, sebulan. Masih. Halo. Jajan apa, Dek? Jajan. Apa namanya? Cengeng sama baklor. Baklornya salah-salah dikit. Oh, ini baklornya. Ya telak ini, telak anda tuh. Oh, jangan tinggalkan kawan, dia pakai ngamuk dia. Gak belanja dewek dia ngamuk belinya kalau. Taruh lah. Ininya ujinya rasa. Rasa pun cabe uji kuning. Balado bae. Aku yang sosis itu bumbu balado sama keju. Oh, iya. Aku telur original. Udah pakai bumbu kan?